Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg zoo, hnub no kuv yuav los qhia peb hau taub twg noj na. Kuv xav hais tias tej zaum nej paub lawm tab sis kuv qhia rau cov uas nws tsis tau txawj noj xwb na. Peb cov neeg laus zog ces lawv yeej paub noj cov taub twg no lawm, tab sis peb cov tseem hluas na, ces lawv tsis txawj noj cov taub twg no na. Taub twg nws yog ib hom taub uas nws kuj zoo tshuaj ntau yam, zoo tshuaj txhaum tshuaj phiv. Koj noj dab tsi es koj phiv lawm los koj muab cov taub twg no coj los kaus. Yog nej noj dab tsi phiv lawm ces nej cia li muab coj los kaus, nej muab tso cov kua haus xwb na, mas nws zoo zoo kawg thiab os. Kuv tsis paub lwm tus tab sis kuv haus ntxim kuv kawg na, kuv qhia li ntawd rau nej paub. Lam muab qhia me me li no rau nej sawv daws paub. Nkeeg ces peb muab tej me tshuaj Hmoob, tej me taub coj los kho peb, yog peb zoo lawm ces peb tsis mus hooj maum lawm, ho yog peb tsis zoo ces peb mam li mus kuaj doctor, mam mus kuaj hooj maum na. Ho cov hluas niam no ces lawv kuaj doctor ntau lawm xwb es los muab tham tham qhia rau saum huab cua rau peb kawm ua ke os ib tsoom phooj ywg. Nco qab ntsoov hais tias kuv tsis yog doctor na, kuv kuj tsis yog ib tug kws muab tshuaj thiab, tab sis kuv haus zoo es kuv lam muab thaij tso rau saud rau peb saib. Es tus xav kawm tus xav khaws los nws ho khaws, tus tsis khaws los qhov ntawd yog nws txoj hauj lwm. Es nco qab ntsoov hais tias nej yuav noj yam twg los nej yuav tsum ntsuam xyuas hais tias noj tau los tsis tau, nej noj haum los tsis haum na. Ua qhia ntawd rau nej paub. Peb muaj ib txhia tib neeg ces nws noj dab tsi los txhaum nws tag ces tsis haum, ho muaj ib txhia ces nws noj los haum nws, nws tsis muaj teeb meem na. Es kuv yuav, hnub no, nim no kuv yuav muab lub taub twg no coj los hau, es yuav muab txhoov noj, vim rau qhov lub sij hawm no yog ib lub sij hawm muaj muaj kab mob ces peb yuav tau noj tej me taub twg no pab thiab noj zaub kom ntau dua na, txhob noj nqaij heev thiab. Es kuv thaij los tso li no es ib pliag kuv txhoov tau lub taub no es kuv yuav muab hau kuv mam li rov qab muab tso rau hauv na. Es hais nyob zoo rau nej sawv daws, sib ntsib dua ib pliag na. Muab lub me taub twg chais tau zoo li no lawm na, ces nej yuav muab nws phua, ces nej yuav muab nws txhoov ua tej dwb daim. Es nej noj tsis tag ces nej muab ib co vom kiag coj mus ntim cia. Ho cov nim no nej yuav noj ces nej muab hau ces noj xwb na. Es kuv thaij los tso. Thaum nej muab nws phua kiag ob sab na, ces nej muab cov noob zoo li no na, ces nej muab cov noob no kaus pov tseg, los yog kaus coj pem ua noob cia rov qab lwm xyoo rov qab tau cog. Nej muab cov me noob kaus tawm tag li no lawm, ces yuav muab txhoov tej me daim me daim na. Nej muab txhoov hau xyaw nqaij qaib noj los qab laj laj siab tag zog. Nej muab txhoov tsuav tsuag tsuag kib xyaw, tsis kib xyaw dab tsi li cia li kib xwb los noj yeej qab kawg nkaus na. Cov taub twg no nws zoo ntau ntau yam ua zaub thiab nws ho zoo pab me ntsis ua tshuaj thiab na. Kaus tau cov noob no ntau kawg na. Yuav muab ziab kom qhuav, yuav muab cia ua noob tseg lwm xyoo rov qab cog dua na. Tsia kuv muab txhoov tau ua tej txauj tej txauj li no na, ces yuav muab hlais tej daim me me, txhoov tej daim me me na. Ces nej nyiam noj hau xyaw nqaij qaib los hau xyaw rau, nej nyiam noj hau zaub tsuag los hau. Tau zoo no lawm ces yuav muab hau na. Ib co muab hlab ntim cia, ib qho muab hau zaub tsuag noj. Ho pawg no txhoov tau mov zog li no, yuav muab hau xyaw nqaij qaib ua xuj noj na. Ua xuj mas qab laj siab na, nej muab hau xyaw nqaij qaib ua xuj noj na. Ho pawg mov pem no ces yuav muab txhoov tau mos mos li no ces yuav muab hau xyaw nqaij qaib ua kua dis rau kuv tus niam pog laus laus noj na. Nws muaj 107 xyoo ntau, yuav luag 108 xyoo na, tus niam pog laus laus no. Nws noj tsis tau cov ntxhib li no na. Ces peb yuav tau txhoov mos mos li no haus, nws thiaj noj tau na. Muab cov tauj dub no, muab cov tauj dub no xyaw thiab na, ces nws qab tau tsw tsw tauj dub thiab os. Nyob ntawm nej nyiam rau nej tsis nyiam rau na, ces kuv muab tauj dub rau rau thiab os. Yuav muab coj pais vom na, nej rhaub dej kom npau npau li no na. Ces nej vom cia ces nej tso plhuav hauv tib pliag xwb ces nej npo kiag os. Ces thaum twg nej yuav noj nej mam muab nws, nej coj mus tso hauv freezer ces thaum twg nej yuav noj ces nej mam muab nws thau coj los noj na. Ces nej mam muab rhaub dej npau npau li no dua ces nej mam muab tso plhuav hauv ces ib pliag xwb ces nej noj ces nws yuav qab qab ib yam cov tshiab thiab na. Vom no ces vom kom npau nto plaws xwb os, ces nej muab ib co dej rau hauv phiab li no, ces nej mam muab npo rau hauv no ces nws thiaj li ntsuab ntsuab, nws thiaj li zoo nkauj na. Thaum nws npau nto no na, ces nej muab nws npo kiag cia rau pem lub phiab ntawd ces kom txias ces muab ntim na. Thaum npau nto plaws no xwb nej txhob hau mog cov nej yuav ntim cia na. Ces cov no na yog cov muab hlab tau es muab ntim cia na. Ces nej muab npo tau tso dej txias txias li no rau ces kom nws txias ces nej mam muab ntim. Muab tsi cov dej no tawm ces mam muab ntim os. Ces nws noj qab qab li taub twg kav thawm niaj thawm xyoo muab tso rau hauv freezer ces nws yeej kav nej ib xyoos ib xyoos na. Muab tus chicken no na, ho ua chicken soup na, muab ntxuav kom huv tag tso mam li muab txhoov na. Nej muab ntxuav tau huv li no, muab txhoov tes txhoov taw taub hau tshem tawm tag ces yuav muab txhoov kom tej dwb daim ces yuav muab hau na. Muab txhoov tau zoo no na, ces yuav muab hau xyaw, yuav muab nqaij qaib txhoov tau no ces rau dej, lub no yuav ua kua dis na, lub no yuav ua kua dis, yuav hau kua dis, kua dis nqaij qaib xyaw taub twg na. Ces lub no yuav hau ua soup chicken, yuav hau nqaij qaib xyaw taub twg na. Qhov nej yuav hau kua dis na, ces nej muab cov ib qho txhuv me me no xwb os, nej txhob muab ntau ntau thiab os, muab li ib nphoov tes xwb na. Ces nej yuav muab coj los hau, muab cov txhuv no zawv kom dej huv huv tej no, ces nej muab coj los hau cov no. Tab sis nej xub hau cov mov no ua ntej tso na. Nej xub hau cov txhuv no kom cov txhuv no, nej xub hau cov txhuv no kom cov txhuv no muag me ntsis lawm na, ces nej mam tso cov nqaij rau. Ces thaum cov nqaij siav ces nej mam tso cov taub rau no, vim rau qhov cov txhuv no peb yuav hau kua dis ces nws siv sij hawm ib nyuag ntev me ntsis na. Cov txhuv yuav ua kua dis no los nej muab zawv kom huv li no, zawv dej huv huv tag ces ib pliag dej mus npau ces muab tso rau hauv na. Thaum cov dej mus npau no na, ces nej muab cov txhuv ntxuav rau na. Cov txhuv mas nej muab npaum no xwb, tab sis ib chim hau tau ntau ntau na ces noj tsis tag na. Thaum tau no ces muab diav do do rau na. Muab qhov txhuv no tso hauv ces muab diav do do. Cov taub twg no na, ua soup noj na. Ho ob daim loj loj no ces yuav xub muab hau kom siav siav ces mam muab coj los te tawm cov pob txha, ces mam muab txhoov mus hau xyaw cov kua dis na. Ces no na, muab vom tau siav siav li no na, ces muab ntshis ces muab coj mus hau xyaw kua dis na cov no na. Ces nej muab txhoov tau mos mos no na, ces coj mus xyaw cov txhuv puas tas kuv hau kua dis na. Ces nej noj thiaj tsis tau pob txha na, ok. Nej pom cov kua dis kuv hau nyob no, kuv hau no, ces kuv cov nqaij no xyaw rau na. Ces muab sib do no, muab cov nqaij no ntxuav rau ces muab cov taub twg los ntxuav rau thiab os. Cov no na, tau twg na, ces muab ntxuav hau xyaw cov kua dis no. Sib do na, peb ib npaus ib qho ntsev no rau, ces nej tso ib qho me ib vam me me rau, ntxuav kom qab ntawm nej nyiam qab ntsev tsis qab ntsev na. Ces ib pliag ces npau nto ces siav ces noj lawm xwb tiag. Kua dis xyaw tau twg thiab nqaij qaib na. Ces no yog kua dis xyaw tau twg thiab nqaij qaib os. Cov kua dis hau siav lawm na, cov kua dis no na. Kua dis hau xyaw muab txhuv, hau xyaw nqaij qaib thiab taub twg, noj qab laj siab kawg na lawv na. Ib tsoom me phooj ywg zoo, nrog kuv noj kua dis na, kuv ua siav lawm os. No ces muab hau xyaw ua xuj taub twg na, muab tom na, muab hau no los kom siav siav, ces muab taub twg tso rau hauv ib pliag siav tso na. Cov no na, yog cov uas koj pab hau xyaw cov nqaij qaib no npau no na. Ib pliag ces hau ces siav xwb tiag, ces noj xwb na. No yog cov taub twg hau xyaw nqaij qaib, cov kua mas qab tau laj laj siab kawg na. Los nrog kuv noj na, twg no siav lawm na. Twb yuav siav tam sim no, ces kuv yuav daus rau hauv tais na. Nej ntsia na, ib lub taub twg xwb na, hau tau cov no ntim cia, cov no yuav muab vam cia tso rau hauv freezer thiaj tau noj ntev. Ces cov no hau tau ua zaub tsuag. Tais no yog zaub tsuag, nej nyiam noj rau me ntsis pem thaj los nej rau me ntsis rau kom qaib zib txawm tsawv, ho nej tsis nyiam los noj tsuag li ntawd na, ok. Ho tais no ua tau tais kua dis. Tais kua dis no ces nej muab cov zaub txhwb no na tso rau no na, ces nej noj mas qab qab, qab tau laj laj siab kawg na. Kua dis hau xyaw nqaij qaib thiab taub twg, muab mov hau xyaw, muab txhuv hau xyaw nqaij qaib thiab taub twg, ua kua dis noj qab kawg na, qab tau laj laj siab os. Ho tais no yog tais taub twg hau xyaw nqaij qaib na. Mas kuv muab lub taub twg coj los qhia rau peb hais tias ua tau dab tsi thiab dab tsi, qhia rau peb li no xwb. Ho cov no ces yog cov daus ib leeg ib taig noj na, peb peb leeg xwb na, ces kuv daus peb taig xwb na. Ces ua tau ntau yam npaum no na, saib txawb pawg lug no xwb na. Ib lub taub twg mas ua tau ntau yam khoom qab na. Lub taub twg no tseem ua tau ntau yam tshaj no, tab sis tag kis no kuv qhia peb noj kua dis xyaw taub twg thiab nqaij qaib thiab hau nqaij qaib xyaw taub twg los xaus li no xwb na. Ib tsoom me phooj ywg zoo, es hais nyob zoo rau nej sawv daws, kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Es kom tus mus txoj kab txoj kev twg los kom mus kom txog chaw los kom txog tsev, es kom peb haiv me nag Hmoob tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg zoo. Es hais nyob zoo rau nej na, kuv qhia peb ua taub twg los noj xaus li no xwb na. Nej noj mov tag ces nej haus tais kua zaub tsuag taub twg no rau ces laj laj siab tag na. Ces nej yuav ntim cia ces nej muab hau vom cia no na, kom txias txias lawm, txias tsau rau ces kom txias ces nej mam muab ntim na. Cas rau kuv na, vim rau qhov kuv muab thaij tso rau saum YouTube ua kev kawm rau peb sawv daws cov tsis txawj xwb. Peb cov niam txiv laus zog ces lawv yeej txawj thiab lawv yeej paub hais tias yuav noj li cas, yuav ua li cas, yuav siv li cas. Tiam sis tiam hluas nyob rau lub teb chaws peb nyob ntawm no, lwm lub teb chaws mas cov hluas lawv ua noj ua haus ces lawv paub paub na. Tiam sis cov hluas nyob rau peb lub teb chaws no ces lawv khwv khwv tag zog, lawv ua laj ua kam ces lawv tsis khoom los ua noj ua haus, tej tug los paub, tej tug kuj tsis paub thiab. Es lam muab thaij tso rau saum YouTube rau peb sawv daws tau saib ua kev kawm xwb, es nej leej twg txawj lawm los txhob xav li cas rau kuv nawb ib tsoom me phooj ywg zoo. Es kuv thaij los xaus li no xwb es nyob zoo rau nej sawv daws nawb mog. No ces kuv yuav muab coj mus cia rau hauv freezer na. Es thaij los xaus li no tso tseg li no nawb ib tsoom me phooj ywg zoo. Es nyob zoo rau nej sawv daws, kom peb sawv daws ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo mus kom tag ib txhiab ib txhis na. Es kom tus mus txoj kab txoj kev twg los kom mus kom txog chaw los kom txog tsev. Es nyias los khwv rau nyias tsev me neeg noj, tej me tub me nyuam noj, es kom nyias nyob nyias luag ntxwb ntxhi na ib tsoom me phooj ywg zoo. Es sib ntsib dua, nyob zoo rau nej nawb mog. Thiab kawg no thov ua tsaug rau cov me phooj ywg zoo uas nej sawv daws tuaj pab txhawb txhawb kuv channel YouTube. Es peb ua phooj ua ywg nyob rau saum YouTube, nej yog ib co me neeg siab zoo thiab nej yog ib co me neeg zoo xwb. Es thov ua nej sawv daws tsaug nawb mog. Es peb lam sib pab sib txhawb ua kev lom zem nyob rau saum YouTube xwb os ib tsoom phooj ywg. Es hais nyob zoo rau nej os, sib ntsib dua nawb mog.